Assalamualaikum. Thank you for visit my YouTube channel and keep watching my video, guys. Thank you so much. And this request song from Abdul Kehar Zayos Zay Zoyi Dumahik. So how this song? Let's start rewatching together. From Abdul Kehar Zasoyi. Why? Why see? Oh. Oh, why? This film Kurdish, yeah? But soundtrack from Abdul Kehar. Oh ya Allah. Ih. Not good like that husband, yeah. Jiyana min dumahî piştî tu li min hindavî hindavî Ma me tenê ev dünyaya pêşavê min valavî valavî Eşqa min bû te wek eşqa buharê bû gulabî Eşqa min bû te wek eşqa buharê bû gulabî Okay, I feel sad. Ya Allah ya Rabbi. Astagfirullah. I feel sad, ya Allah. Astagfirullah. Oh. Jiyana min dumahî piştî tema me hinda Astagfirullah. Wekî te kesek This what mean? I feel cry, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Heta mirinê evîna te Ya Allah. Dimîne dilê min de Heta mirinê evîna te Dimîne dilê min de. Ya Allah, Fuadet. So sad. I want to cry. So sad this video clip. Astagfirullah. Thank you for your song. So not good husband fight fake wife, yeah. Not good she husband. Thank you for watching. Thank you for your attention. I hope you like and I hope you give me Kurdish song again, yeah. Thank you, Kurdistan. Assalamualaikum. I feel sad.